Hagop kang CCTV footage sa Purok 1 Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Ang nangyaring aksidente, embwelto ang sarong cement delivery truck pasado alas 12 ning ugto kang Biyernes, Marso 3. Sa video, mahiling ang pagduro-diretso kan truck sa gilid tinampuas sa makabangga sa puning kahoy. Mahiling manaharos marunot na ang inutan na parte kan truck. Sigun kay Police Corporal Christian Buenabajo, kang Malilipot Municipal Police Station. Gikan ang truck sa syudad ning Legazpi asin ma-deliver ko ta ning semento sa Barangay Poblasyon kang Banwaan. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Nawara ning preno ang truck na nagresulta sa pagkakaaksidente kaani. Maswerte man na mayong ibang nadamay sa pangyayari. Sakto po palusong yung yung dinakurbada. Dumausdos po yung truck. Habang pinipreno, hindi po kinaya na yung preno, sumampa na dun sa gutter ng kalsada. Tapos diretso na po siya dun sa bakanting lote. Binisto ang driver kan truck na si Jerry Flor E. de la Cruz, 37 anyos na suminapo ning minor injuries. Mantang nakalukso naman ang pahinante kan truck antes makabangga sa puon na si Roland Flor E. de la Cruz na suminapo man ning minor injuries. Nabutan po namin, lang sila yung kalmado din na yung isa may gas-gas na kaunti. Yung isa, bali wala naman kaming nakitang tapos tumanggi na rin po sila magpadala sa ospital dahil hindi naman sila nasaktan masyado dahil yung isa nakatalon. Pagdating pa lang dun sa kurbada, tumalo na dahil magdahan-dahan lang naman po yung takbo. Tumalon yung isa. Bali, naipit lang siya ng dun sa manibela, nailag niya yung katawan niya, naiwas niya din para ang walang madamay na iba, kaya binangga niya na lang dun yung truck. Dugang pa ni Buenabajo, accident-prone area ang lugar. Magigirumduman kaya kang nakaaging taon. Sarong delivery truck man nakargado ning alak ang naaksidente sa lugar. Huli kang aksidente, inako man kan driver kan truck ang gastuson sa mga danyo sa lugar. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.